5 makanan yang wajib Anda makan jika ingin menghentikan batuk. Nomor 5 nanas, mengandung Brahman, enzim yang mengurangi lendir dan membantu meredakan batuk. Nomor 4 peppermint, mentol dalam peppermint membantu merilekskan tenggorokan dan mengencerkan lendir. Secangkir teh peppermint hangat dapat memberikan keajaiban. Selanjutnya kunyit. Sifat antiinflamasinya membuatnya sempurna untuk mengurangi iritasi di tenggorokan. Nomor 2 jahe, merupakan antiinflamasi yang ampuh yang dapat merilekskan otot saluran napas dan membersihkan hidung tersumbat. Teh jahe segar adalah salah satu cara terbaik untuk mendapatkan bantuan cepat. Dan nomor 1 adalah madu. Obat alami ini tak tertandingi dalam menghentikan batuk. Madu melapisi tenggorokan Anda, mengurangi iritasi, dan memiliki sifat antibakteri. Cukup 1 sendok teh dalam air hangat.